fewn addysg yng Ngogledd Cymru ac yn y gynhadledd heddiw, mae gen i arbenigwyr ar bob lefel o feysydd addysg. A dwi'n gobeithio bod bobl yn gallu dangos beth yw cryfderau nhw, bod nhw'n rhannu y cryfderau yna efo'r naill a llall. A bod ni efo'n gilydd wedyn yn gallu symud addysg yn ymlaen, oherwydd bod ni'n gwybod lle mae yr arfer orau ar draws y gogledd, bod hwnnw'n cael ei rannu. Bod ni hefyd yn ddigon onest i ddeud beth ydy'r anghenion, beth ydy'n problemau, a beth ni angen yn hunain wedyn i symud yn y blaenau. Dwi'n awyddus hefyd bod yr ysgolion yn perchnogi y gwasanaeth ac yn deud ni'n glir pa gyfeiriad mae'r gwasanaeth i fod i fynd yn y dyfodol. Oherwydd, nid chwilio am ateb tymor byr ydyn ni fan hyn, ond chwilio am ateb am tymor canol a tymor hir. Beth sydd ganddon ni yn yr ystafell yma ydy'r elites o fewn addysg yn y gogledd. A dyma pan dwi'n gweld i mor allweddol bod ni'n dysgu wedyn o busnes elites fel beth sydd gennym ni heddiw, dwy enghraifft o fyd chwaraeon sydd wedi llwyddo ar lefel byd eang. A mae'n sgiliau penodol yn fanna fydwn ni ddysgu oddi wrth y meysydd penodol yna. You know, head teachers from secondary schools, primary schools can learn so much from people. The key to me is finding people who are successful in whatever field there are. Almost at time, just saying, what do you think about this? And I think it'd be amazing when people can come with a different perspective. And I think that's a sign of leadership. I think if you're in an education type system and if you want to kind of move up your leadership, the more you can learn from other influences is absolutely key. And there's no doubt high performing head teachers, high performers business, sports coaches, you know, they are what I call sponges. They're always trying to find new thoughts, new ideas. They've got this real passion for knowledge and they're trying to find this from any source they can. Lot o bethau sydd yn gallu transferio o beldroed i fyd addysg, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs yn enwedig efo y llwyddiant mae'r tîm cenedlaethol wedi cael yn ddiweddar. Wrth gwrs, o'na lot o hwnna, i pwysigrwydd hynna oedd newid diwylliant yn y dechrau, codi safona, gofyn mwy o'n gilydd yn staff ac yn chwaraewyr. Ac oherwydd gwneud hynny fod na adegau anghytuno iach i sicrhau fod pawb yn gweithio tuag at yr un perwyl ac yn gweithio efo'i gilydd i'r un cyfeiriad, ond i wneud hynny, wrth gwrs, mae rhaid i bawb fod yn onast ac yn agorad. Dwi'n awyddus iawn bod ni'n cyd-gynllunio dyfodol llwyddiannus efo'n gilydd, bod ni'n modelu dyfodol llwyddiannus, dwi'n sôn am y cwricwlwm, dwi'n sôn am agweddau o ddi mewn i hynny hefyd yn ogystal. Gyda ni nifer o weithdai yn mynd ymlaen rwan, gweithio mwyn cynhoi datblygiadau diddorol a draws Ranbarth yn ddiweddar, ond yn benna pwrpas y gweithdai ydy canfod barn rhanddeiliaid, barn y penaethiaid, ynglŷn â sut mae gwasanaeth yn symud ymlaen, a prif pwrpas ydy symud ymlaen hefo'n gilydd y cydweithio a symud addysg Gogledd Cymru ymlaen fel un tîm. To do things that we are really quite good at doing ourselves, as long as we can break out of the psychology that we have to do coverage, we have to get through the syllabus, right, at the expense of developing a depth of knowledge. So I suppose we're going from surface learning into deep learning, right, and deepening those concepts. In light of that, because there is a great challenge, I think, facing us as schools now. In Estin's annual report last year of the schools inspected, only 1/3 of our schools in Wales actually received a judgment of good or better for the quality of its self-evaluation procedures and planning for improvements, which in itself, if you marry that alongside the outcomes for pupils, is quite shocking. So in light of that then, I'm going to share with you a bit of the work that we've started to do in terms of GwE for addressing the need to look at our self-evaluation systems within schools and across schools in the consortium, and leading then to hopefully discussion about your needs for the future in light of those findings. Mae yna rei sydd yn dymuno wneud rhywbeth yn bach o wahanol. Mae hwn yn gyfuniad o dysgu o bell a cael mentor un i un. Yr ILM 5, jyst o'n i 50 yn y Gwelliant, dwi'n mynd trwy'r ILM 5, a wedyn o'na rei yn gofyn eisiau mwy. You know, and I'm the same now. I'm always trying to find, what do you think about this, what do you think about that? And certainly if I was a head teacher, I'd love to have other people coming in and say, have a look at this, what do you think? And I think I'd be amazed where new thoughts and new ideas can come from. And it's a sign of any good leader, doesn't matter what industry you work in. Y mwynhad o waith oedd yn cael ei gyfleu gan osian de, y ffin rhwng gwaith a mwynhad a hamdden. A Clive Boraman sôn am y genhadaeth sy'n bwysig i ni fel arweinyddion. Geiriau fel ethos, brwdfrydedd, diwylliant a'r defnydd deallus doeth o ddata i bwrpas.
A'r neges ola yn dyn yn partneriaeth ni fel ysgolion efo GWE, a'n perchnogaeth ni fel ysgolion ar agenda codi safona a hyrwyddo rhagoriaeth yma yn y Gogledd. I osod y safona yna sydd yn angenrheidiol, mae'n debyg mae staff mewn ysgol. Ydy'r tîm tu ôl i'r tîm yn staff ni efo'r tîm cenedlaethol, ac mae'n debyg mae'r chwaraewyr ydy'r disgyblion fel petai. Ac mae'n bwysig fod y ddau yn gwrando ar ei gilydd. Mae'n bwysig i ni yn sicr bod ni'n gwrando ar ein chwaraewyr ni. Mae ganddyn nhw syniadau gwych ar adegau, ac ar adegau arall maen nhw efallai eisiau mwy o wybodaeth neu mwy o gyngor, ac mae'n bwysig bod ni'n gallu rhoi hynna iddyn nhw. Felly i gael yr amgylchedd iach yna i allu llwyddo, yna mae'r pethau yna'n dod ynghyd yn mynd i fod yn holl bwysig, dwi'n meddwl.